Sekarang ini zaman sudah tak ada beza antara pendakwah ulama dengan artis. Syekh pegang dia punya bahu, klik. Ay, sopan santun mana? Adab mana? Di dalam Al-Quranul Karim yang menjadi cabaran kepada pendakwah dan para anbiya sebagai penghulu kepada pendakwah itu adalah dituduh menginginkan mengharapkan sesuatu daripada dakwahnya. Tuduhan menginginkan sesuatu daripada dakwah emma bersifat kebendaan atau pangkat ataupun syahwat. Oleh sebab itu, ketika baginda Rasulullah berdakwah, didatangi oleh pembesar Quraisy, ditawarkan 3 perkara supaya berhenti dalam berdakwah. Sebab mereka menyangka Nabi dakwah ini menginginkan salah satu daripada 3. Apa itu? Harta, atau tahta, atau perempuan. Maka mereka datang kepada Rasulullah, ya Muhammad, kalau kamu dakwah ini mau jadi orang yang banyak duit, kami kumpul duit sehingga engkau menjadi orang yang paling kaya di antara kami. Kalau kamu mahu kedudukan, kekuasaan, jawatan, kami lantik kamu sebagai ketua. Kami tak akan putuskan apa-apa kecuali rujuk kepada kamu dulu. Dan kalau kamu mahu nakkan perempuan, ini syahwat, kami cari yang paling cantik untuk kamu. Tawaran itu berdasarkan dengan apa yang difahami oleh mereka, bahwasanya Nabi berdakwah ini adalah untuk salah satu daripada 3 itu. Ianya memberikan gambaran kepada seluruh pendakwah setelah para anbiya, bahwasanya 3 ini yang menjadi cabaran kepada pendakwah. Kalau ini menjadi satu umpan kepada orang-orang musyrik untuk menghalang Nabi berdakwah dengan 3: harta, wanita, dan tahta. Dan pada 3 ini ramai para pendakwah yang tergelincir, imma pada ketiga-tiganya atau salah satu daripada 3, karena ia menjadi cabaran yang berat. Salah seorang yang hidup di zaman Nabi Musa namanya Bal'am bin Ba'ura, salah seorang alim, salah seorang yang dia dikenali dengan doa yang mustajab, tapi dia tergelincir karena duit. Sehingga diceritakan oleh Allah di dalam Al-Quranul Karim tentang Bal'am ini yang mendoakan keburukan untuk Nabi Musa. Dah tahu ini Nabi, dah tahu ini Rasul, didoakan kehancuran semata-mata untuk mendapatkan duit. Ma turikat ba'di fitnatun asyaddu 'ala rijali minan nisa. Tidaklah fitnah yang paling berat bagi kalangan umatku yang laki-laki melebihi daripada fitnah perempuan. Oleh sebab itu, tawaran orang-orang musyrikin kepada Nabi, duit dulu, pangkat, kemudian perempuan. Kita tidak boleh melihat, wih pendakwah ini keretanya bagus ini berapa dia punya rate ini ya. Tak boleh seperti itu. Kenapa awak menghukum hati orang? Bagi mereka yang menyampaikan ilmu, hendaklah dia mempunyai satu tanggung jawab dan ketelusan antara dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Bila ia menjadi penyambung lidah kepada para anbiya, mesti dia mengatakan dan sebagai prinsip, qul la as'alukum alaihi ajran. Saya tidak minta apa-apa balasan, antara dia dengan Tuhan. Pendakwah juga tidak boleh mengatakan, kalau tidak diberi, saya nak makan apa? Anak saya nak beli pempas macam mana? Janganlah juga lemah dalam iman. Di dalam kita berkeyakinan setiap rezeki ada dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukanlah aib bila pendakwah bekerja walaupun dia berdakwah. Bolehkah para pendakwah itu menerima hadiah dan sagu hati? Silahkan, tapi jangan mengharap. Bila mengharap, di sini ia bertentangan dengan la as'alukum alaihi ajran. Aku tak mengharapkan apa-apa, sementara dia mengharap. Faham dong? Bila tidak mengharap diberi, rezeki yang dikasih. Dalam hal ini kena dibezakan antara keduanya. Dakwah bukan profesi untuk mendapatkan keuntungan, tapi dakwah adalah taklif dari Allah untuk disampaikan, karena itu tugas para anbiya. Sekarang pun zaman macam-macam. Suka selfie, sudahlah itu ustaz tu pakai songkok, pakai serban. Perempuan ambil gambar pula. Tak manis. Jangankan kepada pendakwah, kepada yang bukan muhrim saja tak manis. Nak buat kenang-kenangan, carilah yang muhrim. Sekarang ini
Zaman sudah tak ada beza dah antara pendakwah ulama dengan artis. Syekh pegang dia punya bahu, klik. Sopan santun mana? Adab mana? Al-Imam An-Nawawi. Ini Al-Imam An-Nawawi datang daripada Asy-Syam berziarah ke kubur Imam Syafi'i. Jaraknya jauh, ziarah sampai di mana, di Mesir, di Kahirah, nampak masjid Imam Syafi'i. Daripada jauh nampak, berdiri di situ baca doa, selesai balik. Kok datang jauh-jauh nak pergi ziarah, nampak daripada jauh itu masjid, kemudian patah balik, pergilah dalam. Katanya kalau Syafi'i hidup, makam aku dengan dia, akulah di sini nih. Nak mendekat tak berani karena adab dan hormat. Dah tak ada, sudah meninggal. Halnya, makanahnya, makamnya. Faham tu? Kata Imam Syafi'i, kalau Malik ada di hadapan saya, Imam Malik maksudnya, nak buka lembaran buku itu pelan-pelan karena tak mau mengganggu. Al-Imam Abu Hanifah tidak pernah menghulurkan kakinya ke arah rumah gurunya. Padahal ada 3 lorong antara rumah dia dan rumah gurunya. Kena hormat, kena jaga marwah, jaga adab.